Այդ շարունակական յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ այն պատճառով է, որ անոր Հոգին կ'ապրի մեր մէջ։ Ան մեզ կ'առաջարկէ կեանք մը լեցուն գոհունակութեամբ եւ Աստուծոյ կողմէն տրուած մեր կարողութիւններուն գործադրութիւնը։ Շատեր կը կարծեն, որ իրենք իսկապէս կ'ապրին այսօր, բայց այս կեանքը աժան փոխարինում մըն է այն կեանքին, որ Աստուած կ'ուզէ ապահովել։ Եթէ դուն Քրիստոսի մէջ ես, դուն ունիս Աստուծոյ Հոգին, եւ միայն երբ ան շարժի քու միջոցաւդ, կրնաս իրականացնել այն ապրելակերպը, որուն մասին կը լսես անոր խօսքին մէջ։ Դադրէ հաւատալէ ինքզինքիդ եւ փոխարէնը հաւատա, որ Աստուծոյ Հոգին կրնայ քեզի կարողութիւն տալ այսօր քու նոր բնութեանդ միջոցաւ ապրիլ Աստուծոյ համար։ Եթէ յուսախաբ ես, կը նշանակէ թէ դուն չես հաւատար Աստուծոյ։ Ան քեզի համար նպատակ, ծրագիր եւ օրհնութիւն մը ունի։ Վստահիր անոր եւ կեանքդ ապրիր անոր ճամբով։ Ի միջի այլոց, այն բանը, որ կը ստանաս Աստուծմէ, կախեալ չէ թէ դուն որքանով նուիրուած ես անոր։ Պէտք չունիս ինքզինքդ անոր նուիրել ստանալու, այլ պէտք է անոր հաւատալ։ Դուն ոչինչ կրնաս ընել, բայց Աստուած կարող է ամէն բան ընել։ Դուն պատրա՞ստ ես ղեկավարութիւնը փոխանցել Սուրբ Հոգիին եւ դադրիլ վստահելէ քու տկար, մեղաւոր բնութեանդ։ Ըսէ անոր. «Ես չեմ կրնար ատիկա ընել, Տէր, բայց դուն կրնաս ընել իմ միջոցաւս»։